sesungguhnyo engkau Muhammad pun mati jugo. Dan kamu pun mati jugo. Ha, nah, kito duk hari ni duk tunggu mati ni. Ngaji, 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 mati. Kijo, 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 mati. Kayo pun mati, seking pun mati. Rajo pun mati, rakyat pun mati. Samo mati ni, pakat-pakat negeri temu ngan Allah Taala belako, pakat negeri beri pun dek nu. Ni ayat Quran ni sebagai hujah. Nu kito yakin, setagi kito mati. Ha, mati tu kito keno wak bekale lah, wak amale lah.